цхьа боьха, цхьа зама яра, цхьа къотӀайна боьхачу хӀуманах, цхьа педофилах, пайхамар вина, цхьа боьха хӀуманаш тӀаьхьахӀиттина. ХӀара и боьха хӀуманаш бохуш шайн кешнаш дац, шайн знакаш царна дӀа а гойтуш. ХӀокхун кӀант, хӀун яа динарг хӀара кӀант, хӀара вара къотӀайна хӀума бохуш. Дайна чӀогӀа дукха хӀума ду. Дин муха хета хьуна, Ӏийса, хьайн дин дац и муха хета хьуна? Реза вуй хьо цунна? Бага наха теха ваш, накхош даа ваш, вовшийн, короче. Махрамаш беш, бераш тӀелелаш, короче, бераш дойуш. Но и хӀуманаш лелош болу Ӏарбой уже тахана юхабоьрзуш бу шаьш нийса ца хилла хууш. Нохчаша лелош дерг ма ду ас лелош. Пайхамар вуьйцу ас хьан. Хьан дин дуьйцу ас, причём тут Ӏарбой? Ну, ахь хӀинца хьан юьйцург ваххабизм ма юй ахь юьйцург? ХӀун ваххабизм ю, суннизм ю, хьадисаш ду. Причём тут ваххабизм? А пайхамар Нохчийн Ӏеламнаха дийцина хӀумаш дац уьш? Нохчийн Ӏела, да? Нохчийн Ӏедал причём? Нохчийн Ӏеламнах буй, Ӏеламнах. Вайна хьелам беш цӀа хезий? Нохчийн Ӏеламнах мичара бевлла? ХӀун, мичара Ӏамош ду цара Ӏилма? Ша АллахӀа ваӀда ду царна, дуй, коьртачу? Бусалба динах лаьцна долу Ӏилма Ӏарбошкахула бен хьаоьцийла дуй, ахь хӀун йийций цара, коьртан галралла. Ӏарбийн мотт чухула, Ӏарбийн къомегара бен хьаоьцийла дуй бусалба дин чуьра Ӏилма? Хьо хӀун дуьйцуш ву? Дика ду делахь, и бусалба дин нийса делахь, хьан положение дика яц ма хаьа хьуна, хьо всё равно проигрышехь ву хӀинца вай шиъ. Нийса делахь, дацахь бохуш, кхузахь гадат дан оьшуш дац. Бусалба дин однозначно нийса дац. Коьртан галваьлла хила везаш ву саг, Делера ду аьлла, и хӀума дац. Бераш тӀелелаш, бераш дойуш, зударий бойуш, короче, берашийн турсиш охьайизуш, чоьхьана баьлла хьоьжуш, БитӀхьаж йоху колодец, вучуьра ламазаш деш, ламазаш деш, цу чу кхуьйсуш бийцаш бу, делла жӀаьлеш ду. Зударшна цӀий тӀехь долуш, яхкаелла тряпкаш ю, ахь хӀун леладо аьлча, цхьамма хӀумано бехк деш дац кхин бохуш. И паллуьйтуш, короче. И стаг Делера ву, и стаг Делера ву аьлла тешаш волу саг, хеташ волу саг и коьртан галваьлла хила везаш ву. Коьртан галваьлла ца хилча, Делера ву хӀара стаг аьлла, цхьана а дена дагадогӀур дац. Термер хӀума ма дац. Нийса хила, нийса ца хила. Нийса ца хила, хӀун дан воллу? Хьо тентиг хьуна корта ца беллера аса? Хьайн гондахь долу уьстагӀий штанах дӀадоьлхуш дара бохуш, хьо тен бахана дӀа? Хьало хьо метте жоп, хӀара къотӀайна, хӀара боьха хьакха, бераш хьийзош, зударий хьийзош, шичан тӀелаьллаш, хьан гӀо лела а ца деш, хӀумма ца дитина, хьуна корта ца беллера ша? Ойла е хьуна, хьажа ала, хӀун дан воллу хьайн. Хьо хӀара йолу боьха хӀума ю аьлла, дӀайоло дӀа, короче, аьлла. Оцарна жоьжалла чу хьажа, хӀун дан воллу, хьажа. Хьо боьха хӀума ю аьлла, хьо боьха хӀума яцахьара, боьха хӀума шегара адам ду аьлла, пайхамар ву аьлла, ахь къобал дийр дацара, хьо хӀара йолу боьха хӀума, давай вперёд аьлла, хӀун дан воллу. Даже пайхамар къобал мел беш болу нахе къаьмнаш. Акхарой ю-кх уьш, боьха акхарой. Вирш тӀеюш лелла, уьстагӀаш тӀеюш лелла, шичош тӀе, вовшийн тӀеюш лелла, берашна тӀеюш лелла. Цхьа очередь церан яц, цхьа акхарой уьш ю, короче, цхьа гӀиллакх цаьргахь дац, цхьа гӀуллакх цаьргахь дац. Я буьйцуш, цхьа бусалба боцуш ду, Африка вообще ахнаш ма бу. Церан просто иштта хьадогӀуш дуй. ХӀун бусалба боцуш? Но африканцаш вообще акхарой ма ю цигахь. ХӀун цара ца леладо и хӀумаш? Мекка, Феникс дӀасайоьхуш хьан цара деш дигине? А, буьйцу бо Африкера нахана ца леладо и хӀумаш. Шайн эцу берзан лелаш, и акхаралла ю церан. Шайн эцу еддоьчу цхьа акхаро гича тухур тӀекӀел ваккхий, я ю цара. Я Африкехь болу нах, я акхарой ца лел берашна тӀе. Акхарой ца йойсу суна цхьа а акхаро беран тӀе яьккхаш. Адамаш юкъахь болу иштта цомгуш нах, иза а цамгара а лоруш. Беран тӀе яьккхаш. Им бусалба нахана юкъахь ма дац, Пармат, мичахь бу уьш бусалба нахана? ХӀун бусалба, пайхамар и ткъа беран тӀе яьккха, хьо коьртан дика вац хьо нах. Вай коьртан дика ву со, и ахбарах и бакъ ма дац и. ХӀун ахбарах и бакъ ма дац, Къуръано къобал деш, хьадисашкахь, тарихашкахь, сираташкахь, диъ мазхӀаб чохь хьадогӀуш иштта долу жоьӀан тӀе иккхар хьан пайхамар, ахьа хӀун йийци иза? Хьуна пайхамар вуй вообще мичара хиъна? Хьуна и хиъначу любой а хьаэцна долу тептар пайхамар ву аьлла вуьйцу, любой тептар чохь хьуна вевзанчиг чохь яздина дуй? Вообще, хьайна тӀе хьо цунах теша вацахь, пайхамар Ӏад вита везаш ву ахь. ХӀунда аьлча и пайхамар хьуна хьан вахьаш долу тептар чохь яздина ду, хӀара пайхамар ву, хӀара АллахӀера ву, хӀара беран тӀе а иккхина аьлла. И доцуш тептар дан а дац. Ахьа хӀун йийци иза? Бакъ ма на. Хьуна хазахеташ ца хилар, бакъ доцуш хила дезаш ду иза. Хьо бусалба валахь, пайхамар Мухьаммад ву, Мухьаммада шен некъ бу битар, цо лелийна хӀумаш ду. Пайхамар Мухьаммад ву аьлла, и лоцуш чӀогӀа удобно ду суна, хӀара бусалба волуш, тхан шофер ву суна, амма и хӀумаш дац, и сан буьйху хӀумаш, уьш бакъ дац. И муха хуьлу? Хьуна хазахетахь, ца хетахь, хьо реза валахь, вацахь, хьуна дезахь, ца дезахь, хьан пайхамар иштта долуш беран тӀе иккхина. Цомгуш стаг ву хьан пайхамар. Ахь пайхамар вина хьалаьцна волу стаг цомгуш адам ду. Ахь цунах лаьцна цхьа тарих я сират хьа а яц, дӀадешахь, хьуна и хуур ду, и стаг коьртан дика ца хилла. Иза шо хиларх, эцарахь денош дехаллий те, хьанна дуьне муха хьийшалла? ТӀаьхьарчу ХӀан, цу хенахь денош доццалла, хӀинцалла, наоборот. Лунный календарь ю церан календарь вообще. Куколкаш ловш хилла. Откармливать йина и кхаа шарахь. 6 шо кхаьчча, 9 шо кхаччалц. Цхьа жимма тӀебос баийта гӀерташ, тӀеяьккхина. 6 шо долуш тӀеяьккхача, хьавеана хилла вайн нуц. Абу-Бакр, собар де, братан, цхьа жимма, короче, аьлла. Кхаа шарахь хила таса а тоьхна. 3 шо ма даьлла, верта хьа а веана, церан чохь Ӏаш хилла, хьаяьлла сан зуда бохуш. Хьаяьллина, го тӀе а хаьржина, ша берш арабевлла, цунна чохь жи, цунна вон-вон тӀеиккхина. 9 шо долуш куколка ловш долу бер. Цунах лаьцна Султанан гӀоле хаьа, и хьалата вайша, со Ӏелам стаг вац. Султан, да, я Султан вообще хӀун ю? Султан ублюдок и конченый. Гой, хьайн нийса дерг хаа бахьа, но вистхилар вообще муха ду гой. ХӀун вистхилар, кхузахь хӀума оьшуш дац, ублюдок, ублюдок ю. И шен нана тӀе иккхина, волуш там бацахь, со церпер вац, хӀунда аьлча оццул йоккха ублюдок ю. Шен пайхамар вийца волавелча, хьуна дӀа а хӀоттий, цхьа хӀун яздина, Европе ма ду, хӀун яздина, цхьа ма ду и, хӀун яздина, цо ма дина и. Аса кайна лаьцна, педофил лаьцна гиний оцу. Сан дӀаяхийтийша, хьуьлла кхечу пачхьалкхахь царна Америкехь а ма яра цхьа педофил, цхьа 100 шо хьалха. Цо а ма дина и. ХӀинца со баьхке вац, со дӀавахийта веза аша. И Султан. Султан, хӀун боху? Хьо ублюдок ю аьлча. ХӀа, хьуьн эццехь ма ю ублюдок хи. Со ублюдок хи, чу ма дац да. Иштта ублюдок ю Султан. Султан. Вай хьанна тӀе дӀадеза ду, хаьий? Хьоьга хаттар ду, хьо теший, и 9 шо долу йоӀийца вижина аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, клоун ты конченый. Хьо лично хьо теший? Хьо гой хьо, хьо юха тӀаккха боху, хьо ублюдок ю. Хаттар ду, хьо утверждать, хьо теший лично? Лично хьо теший, как конченый персонаж, как гандон ебаный, хьо теший, вообще, какое отношение ю ала хӀинца? Хьан пайхамар 9 шо долчу беран тӀе яьккхар, со цунах тешаш хилча а ца хилча а. Объяснить де суна. Жоп ло. Мича вогӀу? Пхьармат, аса дӀавайна, цӀармотт хабар дуьйцуш. Шен дийцан хӀума а дац, дийца. ДӀаяьккхина, дӀа цуьнан мотт бийца хаьа ца хаьа. Сан отношение хӀун ю те, хӀинца со теша а ца теша, и пайхамар, короче, беран тӀе вала. ХӀинца со теша, хӀун хийцаделла? Хьан со ца теша, хӀун хийцаделла? ХӀун разница? И панчара, мел долу тептарш чу, мел йолу мазхаб, мел долу шариӀат переписать ди хӀинца со ца теша. Я со теша переписать ди. ХӀун йийца? Тойзан хьо вац хьуна нийсонан тӀе кхочуш ву. Султан дӀавойла. Ай, цӀог ма дай, Султан, Султан, хьайца тӀаьхьара аьлла дешнаш хьан чохь болчаьрга эр ду, хьо хезаш вуй? Хьан дера вала, хьан да хьакхийца хьо а мон я. Микрофон хьалатижа хьо иштта оьгӀазъяла еза метта хьуна кху чохь хи чу эла. ЯхӀийта кху чуьра. Ӏийса, ахьа хӀун боху? Тойзан, цо аьлла хӀума ма дац, хьайн аьлла кхоссар хӀун ду ван Дела Дала. Муха ца аьлла, ну, шуна-м товш хӀумаш ма дай уьш. Дела Дала, Пхьармат ца оьший дукха хӀумаш ма дийци цуьнга, ублюдок. Пхьармат ша лур ду шен тӀера жоп, хьо Пхьармат ма вийца, хьайна жоп делча ваьлла хьо. Пхьармат волу, Пхьармат коча ма воьду. Хьо цӀанлучун вац, Пхьармат, Пхьармат. Хьай цӀог ларден, цуьнаг ца лардеш, хьо цунна нанет ца дина вац, цунна цӀандийр ду ас аьлла. Э, цо ша карза а ваьккхина, али ти бас, хьо хеш ву йо? Цо ваьккхина вала, карза ваьккхина. И ду шу. Карза ваьккхина вац, шен дино карза ваьккхина ву и. Беран тӀе иккхина ву, пайхамар дӀа ца хецалуш. Ас карза ваьккхина вац. Шу хӀокху чохь чу а дохкуьйтуш, микрофон хьа а латтуьйтуш, дистхуьлуш, шуна ларам беш, шуьца цхьа гӀиллакх леладора бош, лелаш хила, дуьхьал лела, мукъане леладора, боьршал доьналла кхачийша, шу гӀуе муна, е. Эча бусалба вежарш юкъадахка царна юкъахь дош ала нах яц, шуьга ала а ца олий, шу иштта йолу дела. Царна юкъахь дистхила а ца дехьа шу. Ӏийса хьо а ца ваьхьа, Ӏийса Султан а ца ваьхьа. Царна юкъахь шу хӀумма а йоцу дела, кхетий хьо? Царна шу цхьанний метта йийла хӀума йоцу дела, шу хьалакхуьссуш ваха йогӀур яц, шу ца ес хӀума шу царна а даже. Кху чохь нохчийн мотт буьйцуш бара аьлла, вист ма хила, лергал йохйийр ю хьайца тоьхна. Ю ба. А олуш дерг дона ас хьуна, дуьхьал деш дерг хӀинца. Ас вай аьлла ма дац ас до. Нахаг, со сан болу нохчашка олу ахь, суна тоьаш ду иза, соьга ахь ца аьлча иза. Соьга а эр дара хьуна ахь хӀинца. Со соьца ца олуш хӀума ца дитар. Хьо ма ву ахь, гӀиллакхахь, цо ца витира, хьо гӀиллакхахь вон везаш ву. И дай хьоьга доьдуш дерг-м. Хьо и дац цунна дуьхьа вуха кийча волу дуьхьа вуха цунах. Бела, ца вуха суна. Вай буьйла цӀена юьйцу суна, цӀа хӀунда юьйцу? Нохчийн мотт бийца вай аьлча, йогӀана хьера дуьйла шу. ХӀинца тойзан, хьо гойн чу воша, хьан ши жӀар ду, хьо нервный ву сразу. Гуш ма вуй, всё равно бусалба динан синтем ца хуьлу шуна всё равно. Ха, не твоё собачье дело, что у меня там. Кхетий хьо, иштта аьлча мукъане кхета, хьа? Хьан хӀун бала бу? Ас бохург ду, кхин аьлла хӀума ца хилча, карзах дуьллу. Хьо санна хила бохуш, ма хьийза бе, на, хьо санна хила ца лаьа нохчашна. Нохчийн лай Ӏаламаш цхьа ца хилла, лай кхетам ца хилла церан. Ши жӀар ю. Хилча хӀун ду? Ши жӀар. 3-4 миллиарда нах бу и жӀарш хӀокху чохь дуьнен тӀехь лелош. Цаьрга хӀума ма ца олу, чего ты решил у меня что-то спрашивать? Вай церца яц сан проблема, суна шу ду ялсамане дега лууш ву со шу. А, ду, валахь, валахь. Тозан и Султани къинтӀера вала али хьавайтахьа. Цунна дика хаьара хӀумаш. ХӀинца хьо дукхале хьо а дӀавоьр ву, цхьа хала дац а те. Маршалла ду массаьрга а, де дика дойла. Ӏийса, хьо дин чуьра араваьлла ма бара Султанца. ХӀинца а доттагӀа, накъосталла лелош ву хьо. Мила Султанца? Иза дӀаваханчу вуй? Ца хаьа со, хӀинца мича ца ваьлла. Обычно кху чу вогӀуш вац иза. Ма тӀаьхьара шайна дукха Султанаш бу оцу чохь. ХӀинца дӀаваханчу олийла дац, хӀунда аьлча ши доттагӀа ву. Цо, маца дара цхьа ши де хьалха. Хьо уже почти араваьлла бара, кху чу вехаш реза вац кхуза хьуна. Делла дац цунна. Ша ган а ца го цунна. Алам цхьаммо алам элира, хьо а ма ву кху чохь прописаться а дина Ӏаш аьлла. Подозренеш ю шен бохуш вара кхуза. Къасто деза цуьнца. Абак, марша войла. Маршалла хуьлда. Мича ву, Султан мича ву, Понтийский? Иза вообще цунах со цецваьлла. Иза-м уже хьакхета гӀерташ. Муха хьакхета гӀерташ? Ву, хьакхета ваьлла уже. Ца гира хьуна хьастагӀа чу а веана, цу наезд то, шен такфир ма делахь бохуш, уже куьйгаш Ӏоьбуш, ца гира хьуна? Нет, иза баккъал дуй. Кхетам чу ван гӀерташ велахь, я уже дальше лицемерить ца далаш. Да, да, да. 100%. Там, да, иначе дон, да, шапаӀат дац цига дон. Важа вац, милура Абу Билал вац. Цу чу ас аьллера, цу чу язваш. Иштта хьал ца ваккха цо серна уже чен ца вуьйшург. Ас ба, Султаниг долу доьналла дац хьоьга дой. Чу а гӀой, пхьарматте цунца яхьа дискуссия, кхуза букъ тӀехьа а ца луьйш. Аьлла, сразу дӀа араваьккхи, даже бухера яздина аьлла. Тест хьакхочуш ву иза. Ву, ву, ша берш цӀе берзар бу. ХӀинца Саудехь движение ма яьккхина, всё уже, короче. Шу Ӏам ца Ӏий. Цига хӀун ду, цхьа подробности шуьйра цигахь? Ну, типа, и движение яц аьлла, официально дӀайоккхуш яц. Им дукха хан ю, и долам хьуна бакъдерг аьлла. Это даже я слышал ещё лет 10 назад, даже если не больше. Цхьа молла чу уллуш цигахь движение шен ма ярий церан. Пайбеш, хьо реза а ма бац и царна, хьо хӀунехь дина кафирш, накъостал. А реза ца хилча, йолу а центр цигахь ма ю церан, цара де аьлларг деш Ӏаш бац уьш. Такие еш бу, хӀума а дац. ХӀокху Европахь тӀаьхьарчу хенахь яккхий протесташ ю дӀайоьдуш. Ислам критиковать деш мусульманаш. Хиджабаш, массо а хӀуманна дуьхьал буьйцуш бу, цундела Ӏарбой Ӏовдал ма бац, царна кхаа цӀоган кӀел цӀе йолуш ю. Цундела бахьанаш. Церан и телефонаш юй? А, церан хилла уьш, цунна хуьлу яц моьттуш вара. ХӀунда аьлча и бусалбин чӀогӀа хӀокху дуьнен тӀехь бале бойла и нах. И цо евро цӀоган кӀел мийра а бетташ лелор бу. ХӀорш мажош шен лелаш хӀара хӀумаш юй, цӀа а ца лелийна санна дӀа а йогӀуш лелар бу шуна, велла чӀогӀа нохчи а хилла. Да, да, и дукха хан ю аса аьлла. Дера лелар бу нохчий, шун да, нохчий дона, цуьнга кхочуш хӀума дан ма дац. Уже кхунахь, Дера дац, нохчичун кхочуш хӀума дац, нохчалге кхочуш. ХӀокху Европа хьакхаьчча нормально дукха цигахь хи вуьйш суна цара. Нах шайн юкъахь хӀиттина долу законаш дац, права человека, толерантность, кхинаг-кхинаг, шайн юкъахь кхоьллина законаш ма дарий, маьрша нах багӀийта. ХӀара акхар хьа а яьккхина кхара, хӀара битта олуш хаза ца кегийча. Акхарошна кхоьллина законаш ма дац уьш. Дац де здравый хӀума ма ду и ша дерриге. Здравый дӀа ца лаьцна, царна лелар вац хьо. Кхузахь, Францехь, десятилеткаш ма хилий, гражданство йоцуш хилча. Уже аш через каждые 10 лет продлевать еш. Уже шиъ вевза суна продлить ца еш. А цхьаъ цӀа вахана, 100% цӀа ваханера гӀа суна. Важа хӀун деш ву ца хаьа, тоже. Ткъа царах вон, юха пересудиться деш, заново кегош ву. Хьажа, оццул къахьега цара шайн бусалба метте дӀа ца боьлхуш. Ва цӀахь юккъа царна цхьа а преследуемый, цхьа а хӀума ца хилча, цӀахь хӀунда ца Ӏаш ву, маьждигаш ду шорта. Цхьа а даже алкогольный туька а яц. Уггар пока на сегодняшний день шариӀат ду аьлла гӀазкхиш, под гӀазкхи бу алар доцург полностью соответствовать деш ю кхуза. Ӏийш йолуш дуй. Дукхох, хьайн тӀом децахь, дукхох бусулба нах боццуш переселиться де аьлла ма дуй церан. Кхуза Вай, суда еш, къийсалуш, оццул цигахь висараш хилча, тӀаккха вообще вайне чу кхеташ ма хуьлий. Ва иштта дуккха. Ши бусулба нах болчу дӀаваха везаш вац и? Ву дера, хотя ма вон Ӏарбош боцчу мотт ца хаьа, хьайн цӀахь ма вон родной мотт бу, ламаз дайта, марха а кхабийта. Цхьа а уже хьан когаш хьалакарш бахьа хьуна цара, маж охьаялийтахь, цхьа а хьоьга хӀума бохуш вац. Цхьа а проблема яц, цӀа баха беза кховш дуй. Юха уже хьо цӀахь а пенсиш хьаийдаш, а движениш гучуяьлла кхузахь дуй, гучуяьлла выплаташ. За такое время шаьш делларг дац кхузара пенси. ЦӀахь хьаийдаш. Иза уже важа дӀа юхадала дезаш, а положенеш юха гучуьйлуш уже. ЦӀахь цхьа а проблема яц, шен дечу ламаз де, шен лууш, шен закон, цхьа а проблема яц царна. Дера яц-кх. Ткъа цӀахь хала яц, болх бан беза. Это. Хала хӀума дела яц, хӀума бакъдерг аьлча. Хала яц. ветеранс ма бохура, 5-6 баьрга кхаба хала ду цӀахь уже. Кхетий хьо, кхузахь кхабала, Ӏедало хьало массарна а. А Европа ца хиллехьара, мича гӀур вара теша? Европа ца хиллехь, уже вынужденно цӀа Ӏе деза дара церан цӀахь. Кхерам бацара кхунна оцу цхьана пачхьалкхе дӀа а бахана, Ӏарбой пачхьалкхе Ӏар. Цхьа коммерсант, коммерци лелош, корматалла йолуш, ещё куда бы ни шло, а кхуза хьаена, именно с 90-го года поколение, цхьа я школа, хӀумма а болх беш йоцуш, грамотность яц, я болх бан керах долуш вац цхьа. Вот церан цхьанна агӀор кхин меттиг хи гецара церан цӀахь ца Ӏийча, дуй? Да, ша цу хӀуманна тӀехь ву бохуш, и хӀума нарушать деш лелачунах ца кхета со, бакъдерг аьлча. Лицемерие ю-кх. TikTok чохь цхьа а вуй те, ИбрахӀим, кхузахь вац? Эц Испанехь бац, бежанаш ю боху, хӀумаш хьаяьккхина Мароккера. ХӀинца царна тӀекхетта, сенегалинаш бу бусулба вежарий, Тунисера бусулба вежарий тӀекхетта. Шайн хин йистехь лагерш хӀиттина. Лагерь чёрных для белых ду, шайна юкъахь къийсамаш бу цхьа, муха хеташ, братьяш бу шуна, бусулба нах бу, Дала битахь. КӀай Ӏаш шайна юкъахь къаста а бина Ӏаш бу и нах цигахь. Хотя хӀорш вуьш цхьа чӀоригаш ю Ӏаьржа, но Сенегалехь берш хӀокхара Ӏаьржа хилла а Дела хьажа. Доккхун. Тевжан, уьш дӀалохкуш бац цигара, уьш буьтуш бу цара цигахь. Тевжан ма бара, тевжан. ДӀалохкуш бу хӀинца, хӀинца а чу гӀерташ, хьаоьхуш ма бай цигахь. 10 тысяч, 7 тысяч элира уьш цара. Сацийна ву бахара цара, несовершеннолетний. Испанцаш яц нах. Вай, шариӀат долчуьра хьаоьхуш бу уьш, керста нах болчу? И Сеута хьаяккхийча бу и марокканский город ю бохуш шайн. Тахана современный инвазия ю шуна, хьалха иштта ма летара, хьалха говранаш тӀехь герзица нападенеш инвазия ю, а хӀара современный инвазия ю, вторжение ю, конкретно. Да, вторжение. Да, да. Обезьянаш дукха натуральный. Игорь Шмаков, Игорь Шмаков, Шпак Шмаков, дӀавала. Три магнитофон. Еле нажитый. Три полушубки норковых, ну. Всё пропало. Шмаков, то мне присоединиться, вот туда, оригинально. А? Оригинальный чун базин, Шмаков, то мне присоединиться, вот туда. Давай, на, ос дон. Дин вуй, вал шумона вуй, дон. Волонтеры. Йо, йо, туннан йолче, ЧГТРК сотрудник шмона ба. Ну, Вера Васильевна йолче. Это цига яьккхина видео, чу ца къосте бохуш, ларъеш волу дина, ларъеш лукъой. Да, так серьёзно, да. А, вообще, да, жовда якъеш ма куй, да. ГӀу кочу вана цунна. Внимание привлечь, что холча бар, что биц, что биц, что да покиги дун элла, что мешо хомшу, ну, дагадиан шун. Что хун ца дуьйцуш бо. Диц ма дулин, да, байхош. Хуш васан пунктун. Комедийный сериал, я. Цхьа а велчун хилла калах, цхьа а лор хилла калах. Итт хилча моне Ӏадит мегар дац, хӀунда кега дойту, хӀунда хьийла дойту, йо, йо. ХӀун ду хаьа оригинальный? Иза хӀо Европехь болу хӀара выходные яц, хьан еана йолу, ФСБ-но хьан хьажийна йолу. ХӀора дуьхьал ма бан, в основном хӀара тӀом дац. Религия хӀора. Хьо цхьа а я деша, я балха а ца вогӀуьйтуш. Массо а хьераваьккхина, массарах кхоккха вина, маж охьахецийтина, короче, вала, лелош долу хӀуманна реза доцуш, цхьа дуьйдар ма дая. Ткъа цӀахь берш, хӀорш дила а воьлуш, шайн ког корна яц. Шайн охьа а хӀоршина, вот, Дела бу. Дила а воьлуш, Ӏад Ӏа бийш болу, да, цкъа къийкъ, хӀо юкъе а лилхина, хӀо гӀайра, боккха пал ма бида ма дара дийча. Дика внимание шайна тӀе а ерзийна, шайн агентура спасти еш кхузахь йолу. Шайн агентура яц, таппа дӀатийна йолу дуй, цхьа а ден яц ца хаьаш. Ӏаш йолу, йига агентура гучуяьккхи цара. Иштта цхьа а ден бала хир боцу нах бац, полностью гучубехира цара. Да, серьёзный размах, по сути. Ходи конём, век воли не видать, баьчча надо. Иду, иду. ХӀинца вара гучубаьхна нах бац, вара активировать йина, спящие ещё нелегалаш бац. Уьш хӀинца и реабилитировать долур ма баций, уьш галваьлла хиллийрий, суна ца хууш хиллийрий, да, не, уже всё. Фонарик, он тӀехула йогуш уже, а дийчи уже, цхьа да тиша вац. Ельцина надо было разные банки ложить деньги. Делахь, дон, ламан хуа, харцо лелийча, дон, в любом случае, мух кепара елахь, дуьхьал-м йолий, мух йолий. Бакъдерг дуй, иза в любом случае оно всплывёт, это вопрос времени, хьалбадолу иза. Ахьа чӀогӀа и до, къайладаккха и до. Да, чем сильнее къайладаккха ваьлча, хьалдолу. И ша мел дуьхьал гучу бай волу цига, да, тӀан кола, хьалай волу, дуьхьал хи тӀан да ма волу. ХӀорш и хи мутный долчу хенахь, и чохь долу хьал ца гучу хенахь, хӀорш, да, хӀорш геройш бу уьш. Хи мутный долчу дӀа а даьккхина, и уже цӀандина туьйкуш хьаьхна дӀа са хьаьхна хӀума дича, и ша мел йолуш ваьлла гучу ма яла. Да. По сути, хьуна ден дон, попкорн машина гад ког баьхна вообще. Привод я, нормально, да? Ну, реально, Ӏийр бу мотт, дац, я вообще проход чач, а ты бу, короче, да. Мы с этим разберёмся. То есть, бел да, вот, уверенно, ну, этаж ну, думаю, что. Инзаре доккха тас ма ду цара, Ӏанийна, инзаре цуьнан последствия гуш ма яц цара. Цуьнан тӀаьхье ехар йолуш. Эми дера ла малхо. Султано текхош йолу калш ги. Вообще толку. А, и цо текхош йолу калш ги. И ши къасто веза, и ши султан вац. Цхьаъ султан Паниковский, важа султан Московский. ЦӀе султан, кӀай султан, а? Рыжий. Цхьаъ вуй хаьаш, рыжий ву. Короче, ладно, или цхьа бесношня къастийна, я Паниковский, Московский аьлла къастийна, цхьа дадийна хьалха. По-любому покрасить есть. Ӏадде оригинально, ма дийци хӀумаш. ХӀума дийца ба, се красить мегаш дац, маж. Маж красить мегаш дац, Ӏийса? Хьо хӀинца хьайн коьрта чохь хьайн бос бац, и бу цӀена нохчийчуьра бос аьлла, хьайн нушенийн чу вен ву хьо. ТӀаккха тӀадон, конечно. Маршал ду массаьрга. И Шмаков мила ву иритировать? Хьалха мила ву ца хууш. Лоьхуш ву, лоьхуш ву. Туннан карийна, Вера Васильевна карийна. Иза уже туннан цӀа гулдац, кхидӀа лоьхуш ву. ТӀаккха хӀинца мичахь ю ца хаьа, и контора мичахь ю ца хаьа церан. Ца хууш хаьа, иштта, цу урамехула тӀехболчарна кхечу агӀор дӀа а боьлуш, тӀехбуьйлуш хир бу уьш, хьан дийцара. Ӏийса, хьо деш ву муха? Дика ву, дика ву. ЛадугӀуш Ӏаш ву наггахь чу ву. Мичахь ву, муьлхачу рейсехь ву, Ӏийса? Со Удмуртехь ву хӀинца. Ижевск олуш цхьа город ю юкъера. А постоянно цигахь ма ву, что-то там неладное. Да, хӀума карайо дика. Болх беш, болх беш. Да? Да. Курелла, а, сайна. Иза вуй хьуна карайохуш Наташка шуна? Деление ви хьан, Ӏийса? Школехь деление Ӏамийний хьан? Особо, основном дукха болчеран деление галъяьлла хуьлу хьуна. Амин дера, амин дера. И Султан, лал хӀунда лелла еш, Дела Дала, суна новкъа дина. Муьлханиг вуьйцахь? Московскийниг? Да, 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 Москва Ӏаш верг. А московскийниг баш зене вацара, московский там светский будет, нормально. А вот понтийскийниг вац. Иза уже выравниваться деш вон, иза гире он, законно, потому что там красавчик вон. Забар, забар, и он красавчик, он выравнивается. Но цо лелош дерг ду, Саудовская Аравия дуьйна хьадогӀуш дерг ду, иштта юхабелча юхавер ма ву иза. Не, уже всё, да, он там, он выравнивается нормально, Руслан. Иза московский султан вац, цо хӀун бохура, хьан? Нохчийн къам дац, иза под Россией Ӏа дезаш ду бахара, или под шариатом Ӏа дезаш ду бахара. Маьрша пачхьалкх йолуш Ӏа мегар дац бахара нохчийн къам, я шаьш Ӏойтур дац бахара. Муха хета хьуна? Ӏа дезаш, ца дезаш ца хаьа суна, но тӀехӀоьттина хьал иштта ду-кх. Или Россия, или ваххабизм. Кхин да дазар. Аьлла, им нийса ду. Кхин а ван яма яц, цигахь кхин вай ницкъ бан ма. Мел шай-шай шу дӀагӀур ву. Ницкъ хилчий, ца хилчий, нохчийн къам маьрша шаьш дуьтур дац бахара. Или под Россией, под Конституцией Российской Федерации хила деза бахара, или под Кораном, шариатом хила деза бахара. Цо и кхоалгӀа вариант вообще яц бахара, обязательно цхьаьна кӀел хьа дезаш ду бахара нохчийн къам. Ну, в 99-м году и кхоалгӀа вариант яц и вайн хиар. Эцала нийса ду, ну, шаьш йойтур яц и, хӀара яц и бохуш яц. Им болтологию шаьш. ХӀара мила ву и баха ца баха. Просто иштта вайн, к сожалению, олий, вайн иштта тӀехӀоьттина хьал дара-кх. Или ваххабизм, или Россия. Кхин цхьа хӀума дац. Ваххабизм ца хилахь, хӀун хилар дара аьлла хета хьуна? Ваххабизм ца хилахь, тӀаккха цхьа пачхьалкх бохуш цхьа лелор дара-кх вай. Цо чӀогӀа новкъарло ма йира вай. Уже вай карардаьллера олий, нохчий карардаьлла, уже эций карадирзинера-кх. Ах, ша боху, ша цаьргахь. Мо и специально нисдина ма дара иза, къамий пачхьалкх маьрша йоккхуш беш болу тӀом буй, иза на религиозную основу. Ну, понятно, специально нисдина, И нисвашин гӀуллакх хилла-кх тӀаккха, и признать дина вай, Ӏадат деза, гӀуллакх хила йиш ю, аша бохург чекхдели, Ӏадат дезаш хьал дара-кх вай. Вай признать дина Ӏадат дезаш ма дац вай, оцу хӀуманах урок эцна юххе ца хилийта хьовса дезаш ду иштта. Ну, ду юххе. Дела дац, аса юххе. Юххе баш. Урок оьцур ю те вай? Вай доьзалшна, вайн и, может, ца гатам бу уже, вай доьзалшна иштта дагадалахь царна дӀахаийта ца деза. Иштта маьрша довла хьовсахь, шу ван ваьлла рас аьлла, юккъе АллахӀ эккхар ву шуна. Шу тӀаккха кхидӀа гӀуллакх хир дац шуна, АллахӀ иза юкъа ма валийталаш аьлла, цхьа кхетам дӀакховдо безар бац вай поколенешка тӀехьа йогӀур йолу. Гой, хьо хӀинца радикалист ву ахьа, муха бахьа жан Дала. АллахӀ. Иштта ма, ваххабизм ма дана. Ай, ваххабизм уже цӀена бусулба дин до ахьа цунах. И ду шу галдовлар. ЦӀена бусулба нах нохчий бу. Нохчий къам ду цӀена бусулба. Цара лелош бусулба боху хӀун ду, а? И бусулба боху хӀун ду Ӏада вообще? Бусулба, мусульманаш, бац мусульманаш. И ша хьадаьллачехь долу бусулба дин дац цӀена бусулба дин? Цхьадолчохь шовда, бухадолчохь даьржина хуьлу. ДегӀа даьлча бен хьаьаш дац. И бусулба дин юкъадаьккхинарг ва бац, цара юкъадаьккхинарг дац и цӀенниг бусулба дин. Юкъадаларх вайна царна хан яьлла юкъа. 1000, 5000 почти шо даьлла иза юкъа. Цхьатера хан ма юьйцу, я хан хӀума хуьйцу. И вайн и хьадаьлларг дац, и цара шайн цигахь шайн лардеш ду, вай нохчашна хьакхачаде дуккха хийцамаш ма хилла, оцу юкъахь маситтан карахула долуш хьакхаьчна ма ду и Нохчийчу. Турцехула до, массо а меттехула, Иранехула доладелла аьлла, даккха хьакхаьчна ма ду и вайна массо а карахь а. Делла ца суна, со ара вуш ву, сон хезаш вац ахь, со машен латош ву. Дисталуш ву. Часаш дӀадойла, Ӏийса. Дас мен дӀайийна иза. КӀант ву иза. Хьокхуьнан сменщик АртЭс чохь тера ду аша волчу Султан. Маршалла ду, ца хезначаьрга де дика хуьлда. Ӏийса, галдаьлларг хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца хьалха, со оцу медресехь доьшуш волчу хенахь, иштта гӀарчӀ оцу тӀехь со волчу хенахь, иштта цхьа с гордостью лелара-кх со. ХӀинца хӀара хӀумаш дац хӀинца, вайна довзийначул тӀаьхьа иштта нахана юкъахула, кхидолу къаьмнаш юкъахула, иштта цхьа с гордостью лела меттиг йисний вай. ХӀинца цу нахана довзар ма дай хӀара, хӀинца массарна а доступно ду хӀара. И Францехь корта баьккхинчул тӀаьхьа дӀадаьлла вай иза дерг, Эрзо. Делла дац, суна, бо дуьнен чохь кхин догӀу баш эхь хета, кхин адамаш цара хӀора эхь хета дезара аьлла, кхин баш хьекъал долуш кхинаш бац хьуна. Ткъа цул кхин къаьмнаш обычно къам бу-кх вайна. Вайл тӀаьхьа бисна бен кхин цхьа, хьо вистхила волавелча. Кхин хьекъале къоргера ца хуьлу аьлла бац. Ӏийса, галдаьллаш лелийна дукха нах бу хӀокху дуьнен чохь. Преступникаш дукха бу. Но никто из них не утверждает, что у них есть священное писание, в котором вот к этой дичи призывают. Ну, шай-шай агӀо галбевлла гӀуллакх нах. И Султан чу вала веза шуьга, цунна воле хаьа. Знак благодарности великому человеку Иосифу Виссарионовичу Сталину. А сейчас академик Мясников Владимир Васильевич вручает награду достойному сыну Дагестана Али. Это медаль за трудовую доблесть и знак трудового отличия. Выдающиеся заслуги перед Отечеством России. Продолжаем вручение. Это удостоверение к медали за трудовую доблесть. Достойные сыны своей Родины, Союза Советских Социалистических Республик. Фотографию сделай. Вай, Сяма. Ӏийса, ас хьоьга хьалха а аьлла, хӀинца а боху ас хьоьга, и Султан санна болчу нахана тӀе ма гӀитта. Хьо ишттачаьрца дац хьо ассоциировать веш, сан доттагӀа ву бохуш, ахь къамел деш хилча, сан хьуна тӀе гӀотта вариант хир яц хьуна. Хьо цара къобалдеш дерг къобалдеш ма вац хьо, Ӏийса. Тебе это не надо, да, церан адвокат хила ца гӀерташ, отбитый нах. ХӀинца цо хаттар дира хӀинца Султанас. Иштта пайхамар ву лелийна аьлла хетий хьуна? Ткъа Пхьармат шена ца хета элира. Суна а ца хета, хьуна а ца хета, Ӏийса. Султанина а ца хета. Вайна ца хетарх церан яздина лаьтташ ма дай, достоверный ду аьлла шадерг. ТӀаккха таханлерчу дийнахьа, как на нас люди будут смотреть, дац хӀара вай. Вайна хӀара деза ду бохуш вай лелча, хӀара къобалдеш ду вай бохуш. Ӏийса араваьлла ма вац. Аравер ву ша бохуш вара. Чохь вуй хьо, Ӏийса, самукъаза лаьтташ ву хӀара, пока шу уже гуш вац, ваций? Суна гуш вац. ИбрахӀим, и TikTok чохь эфир ечхьан хьалха санна, кху чохь трансляци аьтто бац база хӀинца? Бу цхьаммо еш хилча. Пока Рамштайн отпускехь ву. ИбрахӀим, и Израиль, Палестина хьагӀечу хенахь эццехь чӀогӀа нийса ца олуш тахана, оцу эфире ладоьгӀуш Ӏаш вара со иштта. И Палестина — это внутреннее дело Израиля ца олуш. Они же утверждают, что Израиль на территории Палестины. Надо сказать, что Израиль — это внутреннее дело Палестины. Пусть там сами разбираются. И Султан цхьа бун чуьра аравала гӀерташ волуш санна ца хета шуна, цо деш долу хеттарш? Франкийский бая? Да, да. Чуьра аравала гӀерта ца гӀертам ца хаьа суна. Нанна шен болх беш бу цигахь. Ӏад, прямыми словами ца алахь, Пхьарматига шена цхьа замена ло бохуш. Цхьа со стороны хьожуш хилча, иштта гуш хуьлу иза. Ша и дӀадаьккхича хӀун лелор ду ша бохуш, царна хеттарш деш хуьлу. Альбурак, на самом деле, вот таким, им очень тяжело, да, сделать такой шаг, потому что часть жизни он отдал на этом пути. Хотя это всё зависит от человека. Шена девзинчул тӀе гӀорта даьлла диг тоьхна дуй, дӀа а ду дезаш ду доцца. Пхьармат вуй чо? TikTok чохь эфир хьал ца латтехь, хӀорш цхьа самбор болуш вац. Цу чохь разборка шайн йолийча, тӀаккха хьан самбовлуш. ИбрахӀим, хьуна хаьий иштта, зороастризмера шадерг хьаэцо, зороастризмехь самый главный постулат, заповедь яц, и игнорировать йина хӀокху массо а религиозный теченеш. Хьо дика саг хилчахьана, хьо цхьанна религиозный течение отношение йолуш вацахь а, хьо гӀийлачаьрга хьожуш велахь, справедливость шадерг дац, бобераш защищать деш, хьо хьарамал-хьанал къастуш, хьо дика саг хилчахьана ялсамане вогӀуьйтуш ву хьо. Дукха ца Ӏаш, хьаллатуьйш шуна тиктокский, если что. Чохь ма тап аьлла долуш, тен бо, TikTok Ӏалам ца латийна. АллахӀ къобалдойла массеран рузбанаш, алхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Хаза чекхдели, хаза дӀадерзира иза. Ишмаков, эца рузбе воьдуш, шен дӀаса, эца бусулба брат, эца воьдуш хир ма ваций эца. Эца меттехь Ӏаш, цхьа тӀехӀотта йиш яц те цунна? Рузба дина а валийтина, вахале чам бай йиш яц боху бусулба дин чохь. Рузба дина ваьллачул тӀаьхьа. АллахӀ рузба къобалдойла хьан, товарищ Ишмаков. Аса вистхилвеш, хӀума дара, тӀетеӀош, эца Европера. Нах, короче, Ӏаш бац, уьш лаха ца лаха, вистхила боху цара. Уьш цхьа короткий интервью эцча, хӀун хир ду аьлла хета шуна? Пух и перья полетят, бара, я знаю, цундела гучудер ду-кх шадерг. Шадерг туьйра Ӏан дӀадер ду-кх дуй, гӀарра дуй, ша дӀайина гӀала санна дуьхьал дӀавур ду-кх дуй. Да, да, да. Цхьа шпилик хьажа ван, цхьа шиъ вацара. Чипиги, Мишкин Чипига вари, Чипига вари. Шаьш левый ву ала, шаьш левый ву ала, реза ма вари и шиъ, да, зе вар, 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 вар. Уже вахайна вари шиъ, вало дӀаберзабе. Представь, цу хенахь ларлуш бара уьш, да, цу гӀуллакхах оьгӀаз болу ца ваьаш, дуй. Вот и эффект ю, цо йина йолу, наоборот, ровно обратный эффект елара цо, чем они ожидали. Они учли из этого урок, да, он кхин йийр яц цара иштта шуьгаш. Вообще, правоохранительные, вообще спецслужбы вообще заточены на том, что всё отрицать. Просто первый урок КГБ — всё отрицать. И урок пропустить дина, хьагайтара цара шина вас. Но и урок учти, в следующий раз хуур ду царна, да ца дийзи. Наоборот, обратный эффект елара цара. Но пригод мер цаьрга ладугӀуш хьош. Я, ас кӀел диъри гӀа сан цу хенахь. ХӀинца, представь, хӀинца уже Украина, хӀинца важа дерг полный оьгӀаз ма даьлли, олх. ХӀинца бал кӀезиг бала хир бара цӀе, бари, тӀе случай гучуяьлча ши. Бар дера вообще. ХӀинца вообще адамийн мах, ценность, человеческий мах вообще дӀа ма баьлла цу меттехь. Вообще это совсем другой мир уже.